Wel, yfory ydi diwrnod y llyfr wrth gwrs, ond heddiw yma yn Theatr Felin Fach, mae yna 220 o blant wedi dod i weld sioe lyfrau arbennig iawn, gyda rhai o awduron gorau Cymru. Felly, heb oed i rhagor, mewn â ni. Ro'n ni'n neud sioe arbennig heddi gyda nifer o ser y byd llenyddol yn Nghymru a tsiawns i'r plant dod allan o'r dosbarth a jyst cael ei bywiogi, cael ei ysbrydoli a cael sbardun i dychymyg rili a cwrdd â awduron, darlunwyr a beirdd. Mae'r sioe yn cynnig lot o gynnwys wahanol yn ymwneud gyda llyfrau darllen. So mae gyda ni cangeneddi, mae gyda ni straeon o hanes Cymru, mae gyda ni darlunio fyw yn digwydd ar y llwyfan, so mae digon dan pawb gobeithio. Mae'n jyst yn gyfle gret iddyn nhw cwrdd ag awduron, falle dyn nhw ddim yn gwneud fel arfer at yn cael cysylltu a rannu yn hwyl a'r pleser mewn sgwennu llyfr a creu llyfrau gyda plant a ti moyn nhw ysbrydoli nhw i bigo nhw lan i ddarllen ac i mynd ati i greu straeon eu hunan fyd. Yr un sy'n mynd mewn i greu llyfr yw arlunwyr, comediwyr, archdderwyddon, beirdd, awduron. Mae yna lot o hwyl a lot o waith caled hefyd yn mynd mewn, ond hefyd iddyn nhw sylweddoli bod nhw'n gallu gwneud hyn rhyw ddydd gobeithio, achos da ni angen pobl greadigol yng Nghymru sy'n gallu gwneud bwoliaeth o hynny. Felly mae yna rhyw neges gydd fel yna o ran y diwydiant creadigol yng Nghymru, dwi'n meddwl. Mae'n creu rhyw gynnwrf a mae'n buzz o gwmpas llyfrau, darllen llyfrau Cymraeg, felly mae'n gyfle gwych i'r plant. Ti'n gweld nhw esu eisiau llofnod a eisiau cwrdd ar awdur a beth gwych yndi. Be nes i wir fwynhau heddi oedd amser nhw'n tynnu lluniau a ni'n rili hoffi Mr Davies. Nes i rili mwynhau y rapio, oedd e'n briliant. Nes i mwynhau arlunio Hywaron a ges i llyfr hwyl y lolfa. Nes i mwynhau Hywaron yn arlunio a ges i'r Horwth. Nes i mwynhau Hywaron yn arlunio oherwydd yn doniol a wedi prynu y Horwth. Wel, i fi mae'n mor bwysig achos dyma fy nhro cyntaf i wneud hyn. Felly, mae mor bwysig gael rhyw fath o ffenna siop deg gwir i fynd at blant yn uniongyrchol a dangos beth ti wedi bod yn sgwennu achos ti'n cael lot o gyfle fel arall. Felly mae hwn yn gret, jyst i gwrdd â plant wyneb i wyneb. Mae wedi bod yn ysbrydoliedig iawn i'r disgyblion meddyg i gael cwrdd ar awduron yma a gweld sut maen nhw'n mynd ati i greu llyfr, i arlunio'r llyfr a hefyd sut i greu gynghanedd. A gafodd chi funud o enwogrwydd hefyd yn dod wrth gwrs? Ie, bach yn annisgwyl. Tra bod y boes yn creu darlun o bwystfil. Mae'n angen enw ar y bwystfil a dyseidon nhw taw Mr Davies oedd enw y bwystfil. Felly, sa'n gwybod os yw'n debyg, gadw i chi benderfynu. O'n i licio Hyw am tynnu lluniau a Eirin oedd e'n eitha ffynnu hefyd. Dy sioe di, wel, hilarious di'r gair dim ond, ond a lot fawr o chwerthin. Wel, fe gathon ni y prifardd rhech. Nath rhywun ddweud y gair rhech ac fe gafon nhw i cadeirio am ddweud rhech, felly be well, yna. Be gewch chi bach, ie, diolch yn fawr. Diolch chi. Nes i ymwynhau Myrddin ap Dafydd yn siarad a nes i prynu stori Cymru. Mewn cymdeithas fatha sgynnon ni yng Nghymru, maen nhw'n cael y fraint o wneud hynny. Maen nhw'n gweld nid enwau'r lyfrau, ond mae pobl go iawn dyn nhw. Ac wedyn maen rhywbeth yn braf iawn i nina hefyd cael cyfarfod y plant a clywed ymateb nhw a be maen nhw'n hoffi ag ati. Wedyn mae'n gweithio ddwy ffordd. Wel, bwriad heddiw yma oedd i ysbrydoli mwy o blant i ddarllen. Ac, dwi ddim yn blentyn dim mwy, ond ydych chi'n gwybod be? Yn sicr, maen nhw wedi fy ysbrydoli i ddarllen mwy. Felly, ysgusodwch fi, dwi'n brysur.